Claro, en Nevache. Y el hombre domina la escopeta y la escopeta mata al león, ¿ya? La escopeta gana al león. Ya, enfila de espaldas. Ya, ah, de espaldas. Ven, enfilita, ven, Ronnie acá. Mira. Ronnie, ya mira el video, pesanazo. ¿Por qué no vienes? Futuro pastor acá, ¿qué opinas de este campamento? Un campamento fuera de lo común. Bonito, compartir un momento con los jóvenes, el primer día, ¿no? Del 2024. Iniciamos ya. Y enlazando, formando lazos fuertes de amistad. Programa de los niños. Ya está entrando. A ver, mira.